Lama haran mah. Ngomnya cari gue kayak saya deh. Kakak sini. Abukze angkok sai tongmani gaka obje manai bobita salia ang tabo amar songotrama ang sawo rokno angno amar songotrama bono jiya কয়েকটা চ্যানেল তঙ্গ আং বুমুং সাগালাকা কিন্তু অমা হাইকে আনো বারে বারে খাইখাংকে কিন্তু আং সহ্য খাইগলা Pangni takok buk song lam sogo norong no dofani kathang TV o gedeng mas halni yagulo ang norok bai malanya phaifika kisasa jora chayani bagai norok no daily update phunugui manliya haifano kok rei norok ni bagai kaisa katal update tubui phaikya hingke norok kabang ma social media rogo no nukhna kebo ba tipura salukuni bisingo kebo ba fola kathar manai suri tongo hinai kebo ba mwtai mano hinai tipura sani bisingo kabang ma social media o viral ongoi tongmaro khoroksa cherai ajek deborma hinai bo mwtai mano hinai horo mahadev bit nobo phayo hinai mutani kripa bai bo khilirogo achokmani nukjakha khiliwo bo thui bo mano hinai kabang ma social media o no kabang ma interview na hathini bo kabang ma media ro no bo sawi khanarka mutani ashirwad mani kripa bai bo thui mano hinai ke khapangni takhu buksong ang tini clear khe sana nayo abono no ajek deborma bo mwtai mano hinai se bo khiliwo achugui mano mani kripa bai bo thui tong mano bini yagrok paya hinai bo sawi tong media ro no hingke kabangma lukurong no hingke obo khe tamo norok video ni kilibo nukhna khoroksa hindi channel tongo obo bo khili kanta kapla kapla tokjago bo thuwi achugui rokoi phunongmarok phiaba bini bo kuno pama nugya kuno ungya hinai sawo hingke bo to mwtai manya tabo je thui rokoi tongnai nor video kilibo nugui tokhna bo to mwtai manya wino bo thui phunugo bo kuno ungya hinai sawo ke abo tamuno believe khainai kuno wan sugui manya hingke ang kuno mwtai no tongo gurui hini samaya mwtai tongo thik no mwtai tongo bokhabai believe khaike kaisang je suri mani mwtai tongo do mwtai gurui hinaya tangi mwtai tongo hini bisas khaimani le sungno slamnai buphang wafang toksa tokti slamnai le khoroksa to slam khanale abono chini bhagwan hanai sing bisas khai mwtai tongo hini sawi mano phiaba mohai rono nukha hangke mohai mwtai mano hanai nukha hangke mohai rono ke believe khai manya ongoi thango mwtai tongo hanai to believe khayo haifano mwtai mano hanai believe khai manya ongoi thangmani kongno norong tine ang clear khe sawi khnarika hingke mohai ke no tai kaisa mwtai mano hanai simna amchaini khoroksa bukhukjuk mwtai mano hanai sakha bini mani sago bo hapo bini sago bo hapo hingke teibo debi tirpureswari ma bini nogo phaipai khe hanai sawi khnarika srai srai khe a jaga o tongliya matabari o tongliya udaipurni matabari tongliya bini nogo phaipai khe hanai hingke belekheno wani masingsa obobo soi no matabari ni ma se matabari tongliya bini nogo se simna amchayo se phaiyi tongphaisi po hanai sawi tongkha hingke omo bahai believe khainai tei bono ang ama songram tama hinai rok gosiwi tongkha khanawi naidi tabo clear khe tabukje angkok sai tongmani gaka obje manai bobita salia ang tabo amar songotrama ang sawo jepra ang habai kok sanai gaka bini kok khorang koi thango ta ji samang bai tabuk samang ফেরকা mire mili naji norok no angno amar songotrama bono jiya sa thai Keren bikin mulai deh. Hawan. Kaide ang tonga da kering tongka. Da kemang. Bukan han tonga deh ang kenano nak hari kai bang. Kalau ang kenapa nak hari kai? Ngomnya cari gue kayak saya deh. Kakak sini. Oh kok ini sangat tadi ya ta pagar berkaya ke sini. hingke norok kaham kheno nukhna video o tei je mwtai manai bobita deborma simnani bo no ama songram tama hinai kosi tongo bini sago ama songram tama habai kok sawi tongo jefru bo kok saka hingke je mwtai ama songram tama habai kok saka hangka ke bo kok koi thango hinai sawo hingke bobita ni rono ama songram tama bo habja tei bini man ro bo tirpureswari ni ma bo hapayo hinai saka kem busudorti kubui sawi manya haifano bo niji ama songram tama hinai kosimani bagai hingke aproke believe khainani musunya ongoi thango hingke ang norong sungai norokle believe dakhai soino debi tirpureswari ma matabari ni ma simna amchayo bobita debormani nukhungo
फाइक्या हनै नरक बिलिप देखाय खाया कमेन्ट खाय सादि mwtai phai mota mutu chopar sorno bo mwtai an bore mota be kaje khne an bore baisang matongya bosa botu khibi thanga an bore bo mwtai abo phailan buskang Nengke kabang ni takuk bukuk song haino hai mangpili kasamani nugui faikya khoroksa takuk tiasar khanyani bihik bo mahadev baise makajak siu hnai nengke bini busai belekheno kha khamjak bini songsar bai thangmani bagai kaisa ashramni abo jefrubong nogo faipur hinsimi bini bihik no mwtai manai nang mwtai ni borok hnai tamu rok sawoi bihik no mahadev bai kai remani yagulo borokni nukhung bai thanga hnai hingke botei joto lukurokno srai khe kok kusar kha mohai rokno kulum kusang thong phuno ta thangdi bithi berai sawoi tangri asu mutai asu nai tuka tobo mohai rokno ang mutai nyar tu gele mangkha khma jaga ge mutai chala da bari ni nang singmaroka sawoi khnarka clear khlaiye hingke khabangni takuk bukuk song hanya hai viral video no nugui mangkhana chini sar modu no noro toton sinina laibuma tv ni bono bangma lukorong no yesi surka hingke chini sar modu bo ajek debarma no mutai mano hni khnaoi bo interview na hana thangmani afruo bo sungka mutai ke nugya khu asi ko mong borok no sungmani mutai de nukhani ke hingke mutai nus nugya khunke ajek debarma simsi nugu hingke bo sudu mutai sinu kahke bo saimana mu chungai mutai bomo hai mutai silada berai mutai bokung kolok da hai hene singka mutai nya ke bus nong na kiri khongke a photo bahai ke mutai che ang mutai ne bono mahadev photo amhai ni sinaman ka obono bo ajek deborma no mutai mananyo mo haike no clear ke bo sangka mutai nyo ke bo sinong na kiri khongke bo simi sinogu hongke mutai chelada naitho bokung kolok da kufong londa da hanai sangmani no tei no social media o viral angkha te kabangma borokno yesi surka gete bo direct sawi rekha jorani news ni bising tei media koekjon media bono call khai direct kutungma rok direct bono tangi mo hai hini sa hanai bo samaro call dekuding rok tongo bote warning borokha te wase mohai kok ta sadi nei te wase bo mohai kok khnaka hanke bo sojjo khaiglak hanai nung anu sadi nung nono ang tini bicharo no mutai ni chehera bornuk noi ni gosiu mutai ni nukhani gosiu inke mutai ni chehera nei bumahai mutai chehera bumhai ang sinamo chungo ni singmane nung khasa da sajak chajage nung chachidi obodo sawo mutai do tongo haipen chehera bumhai ang saimiya কয়েকটা চ্যানেল তঙ্গ আং বুম সাগালাখা কিন্তু অমা হাইকে আনো বারে খাইখাংকে আং ফটো সহ বিনি খরাং রেকর্ডিং সহ आं मा आपलोड मा खायने কিন্তু आं सयज खायगला के खाबांनि ताखौ बुखुक सं दफानि गोथां टिभि नायटंगाय जत लोकरंनो बेले बेलेखे हामबाय पाठक जरा नायटंगा बगै नरन बगै नेक्स्ट आपडेट तो बनाय बेलेखे न हामबाय।